Kheroni Southern Range non anta thengpi kanghu chimitme pinlang. Karbi Anglong angnam kilirseng kapadoponji aphan pura ongdung hamphang asong NGO atum pen ke kaiketa thengpi aklim ke-epon padolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen tame ongdung thengpi aklim ke-e lapen kepajirpon tame padolo. Sitame lapu Kheroni Southern Range non lom tovar akung alom thengpi kerot kanghusi chepaterong asonlo. Sonsi Jirikindeng ahithi pen kahelo kilometer 6 sose Chongkhili arong pen Hijunglangso arong adak thengpi kanghu atum thengpi kerot ajok tovar kacheleng ta katora dokoklo. Bangso thengpi kanghu arjiding klui penlo, bonta non anta kangtontedet ke manghu memelo. Lapen ladak forest saikhi atum pusitame amethang asai kacheklem kapangkre mate kanghu atum along kacherapdun kedokok ma puta KSA Hamren District Committee achunbang Rensing Terang pen lam paklang. Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Kadokave birta kelang korte ingjir atum aphan neli ahin pen ning aklong pen kardom pajirlo. Lasi pini non nelitum lapu Chongkhili lapen Hiyunglangso. Chongkhili pen Hiyunglangso laso adak alongsi nelitum vanglo. Lasi dak kevang pen dak nangtheklonglo thengpi kerot tang laso abangsi bihup si nelitum nangtheklonglo. Lasi laso thengpi bihup lasi kopi apotlo ne labangke chinine. Lasi ahok ahak la thengpi kejor kanghu laso abipari atum tong kerotlo ne, mate akam kedo aphan tong kerotlo ne, komat tong kerot nelitum non mat kepangthek thekthelang. Setame peyo pen nelitum chiniji, lapen forest atum setame khang kekhang-olo, thengpi kanghu kenep ta nep-olo. Setame koson pen lone seta pini arni anta forest atum setame la thengpi kepon kevan laso kanghu abangke non anta khang hip ke-un-elang. Lasi kopi apotlo ne la forest atum ta kekhang ke-un-e jongjong lone mate alanglitum tong lapuson kacherap kopine kedokok pen tong lason kachonghu atum keklem longpom ne laso abangke chini tungduklo. Mane Karbi Anglong arat atum setame ba kadokave atum setame laso thengpi kanghu abangke ning duklo. Lasi isi asalam, isi alamthe kipu do je thengpi ajoine pensi monit atum kereng-i pu. Lapen monit atum achethe helo thengpi helo pu. Lasi thengpi jongsi kerot kanghu pon-et pulo tangte monit atum kosonlo, akesung kopilo labangke. Lasi forest atum setame la prapjin pen laso thengpi setame nangkachingthum-etji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lata lo lapen ke thengpi to rotlo rotlo seta tovar along bibedet pu asonte lata isi akeme setame non abangke tovar alongsi laso thengpi abang ta bihuplo. Lasi non abangke la tovar kedam kevang aphan anta non abangke akesung dokoklo rat atum abangke. Lasi badu le lason choklem seta lake chokche. Lasi jongsi forest atum jongsi kopine laso thengpi kerot kebihup aphuthak jongsi chinine lang pulote prapjin pen nangchihumri nangpo pusi forest atum aphan setame neli ahin pen chiningrilo.